Oditer Zeneral pour lannen 2018 in dekouver ki Fondasyon Zarden Botanik Nasyonal ti annan en mank travayer dan son seksyon kontabilite, ki fer ki sa fondasyon ti an retar pour met larzan lo son kont. Dan son lodit ki'n fer lo sa fondasyon, sa biro in osi trouve ki ti menm annan en sonm larzan ki ti ganny brile dan dife ki ti pran kot biro Zarden Botanik an Zilyet 2017. Fondasyon Nasyonal bann Zarden Botanik ti ganny etabli le 30 Desanm 2009 anba Lalwa Zarden Botanik Nasyonal e ti selman vin an operasyon le 1 Mars 2010. Son fonksyon prensipal i pour promot e zer bann zarden botanik e fer sir ki i devlop zot potansyel. Parmi bann lezot responsabilite sa fondasyon, se pour prezerv bann lespes plant ki an danze, ofer servis konsiltatif dan sa ki konsern idantifye bann lespes plant, osi byen ki vann bann plant avek dimoun ki enterese. Avan ki sa dernyen rapor oditer ganny pibliye, en lodit ti'n ganny fer lo sa fondasyon, swivan bann levidans oral ki reprezantan Zarden Botanik ti vin donn Finance and Public Accounts Committee, oubyen FPAC, dan Lasanble le 6 Fevriye sa lannen. Sa i vin apre ki sa komite ti aprann ki ti annan plis ki 4 ek 5 milyon roupi ki sa fondasyon ti ranmase an 2017 e 2018 respektivman. Larzan ki sa fondasyon ti'n kolekte i plis ki sa sonm ki ti pe demande pour bidze 2019. Sa lodit ki ti ganny fer ti konsantre lo bann reveni ki ti anmase kot baro e pa ti enkli larzan ki ti ganny ranmase par lavant kafe, bann lobze souvenir, plant ou menm larantre pour al vizit bann torti ki trouve dan sa zarden. E sa lodit ti kouver en dele letan depi 2015 ziska Desanm 2018, osi byen ki okenn larzan ki'n met lo kont boner sa lannen. Dapre Biro Oditer Zeneral, zot pa ti enkli larzan ki ti ganny ranmase par cheque. E bi sa lodit ki ti fer an Avril ek Me 2018 ti pour etabli si i annan rekomandasyon, serten mezir neseser ki ti'n ganny fer apre ki dife ti pran kot sa lofis an Zilyet 2017, e ki sa fondasyon ti'n rekomans fonksyonnen normalman. E la, en lalis bann defayans ti ganny idantifye, parmi sete lefet ki annan bann liv koupon fuel ki ariv lavaler 27 000 roupi, dan ki personn pa ti kapab eksplike. Zestyon Fondasyon Zarden Botanik ti eksplik oditer ki rezon ki annan sa bann defayans i akoz zot ti annan en mank mendev. Bann lanket ki Biro Oditer Zeneral in fer dan kont Fondasyon Zarden Botanik ti ganny separe an de porsyon, avan ki dife ti pran kot Zarden Botanik e apre ki sa dife ti'n pran. Avan ki dife ti'n pran, bann travayer ki okip peyman pour larantre dan zarden ti kit rikord e marke konbyen tiket zot ti vann, mark nimero sa tiket, dat ki zot in vann sa tiket e pour konbyen sa tiket in vann. Alafen sak lazournen, tou larzan ti ganny ranmase e ganny konte e ti ganny anmennen kot departman kontabilite, kot sa ansyen kontab ti fer antre dan son sistenm e donn en resi konman laprev ki in resevwar sa peyman. Lo sa resi ti marke si larzan ti'n ganny donnen an roupi oubyen deviz etranzer e ti answit fer antre lo en rezis. Me la osi, Biro Oditer Zeneral ti vwar bann defayans avek bann liv resi ki ti pe servi an 2017. Dan son bann dekouvert, Biro Oditer Zeneral in trouve ki bann statistik ki sa fondasyon in anmase ti bon e ti ganny apiye avek bann statement an ekri oubyen oral ki bann travayer ti donnen. In osi trouve ki bann resi ti annord. Sa rapor in osi trouve ki bann rikord finansyel ti'n ganny detri dan sa dife ki ti pran dan Zarden Botanik, menm si sa rapor in fer resorti ki sa ansyen kontab ti'n ranmas kopi bann resi ki'n donn travayer dan seksyon lavant pandan letan ki i ti pe travay dan sa fondasyon zis 5 zour avan ki dife ti pran. I ti osi ranmas lezot dokiman ek rikord finansyel. Par kont, personn pa'n kapab determinen konbyen larzan ti annan dan kof kot Botanik letan ki sa dife in pran. E sa ansyen kontab in dir ki si ti annan ase dimoun pour travay dan sa lofis, zot pa ti pou'n perdi sa anviron 98 000 ki zot ti mazinen ti dernyen sif ki ti ganny mete dan kof. Rapor ki ti fer avek lapolis letan ki sa dife ti pran, sete ki tou dokiman in brile dan dife e anviron 90 000 roupi, osi byen ki anviron 5 000 roupi petty cash e en pe deviz etranzer ti ganny kite dan sa kof. Pli profon dan son bann envestigasyon, Biro Oditer Zeneral in osi rod rapor ki Departman Tenny Dife in fer. Sa rapor, menm si fondasyon in rezete akoz in dir ki annan problenm avek bann ler ki'n mete ladan, in dir ki annan posibilite ki sa dife pa ti enn ki aksidantel. Pour rektifye problenm napa dimoun pour travay dan seksyon kontabilite, sa zofisye ki ti travay dan sa seksyon ti rekomande ki en dimoun adisyonnel i ganny mete dan sa departman, e sa ti ava ede avek sa problenm ki larzan i ganny mete lo kont tar. Pandan tou sa letan ki biro Oditer Zeneral ti pe fer son lodit kot Botanik, sef egzekitif sa fondasyon ti pe refer bann zofisye avek son zofisye dan kontabilite, akoz in dir ki i dan en pli bon pozisyon pour kapab reponn bann kestyon lo zot finans. Par kont, sef egzekitif ti apre anvoy en let kot biro Oditer Zeneral pour dir ki i pa ti okouran ki ti annan sa bann kalite problenm met larzan dan labank tar. E lefet ki in annan en sonm larzan ki manke, i ti sizere ki en lanket i ganny fer pour determinen kote sa larzan in ale.